Sko þessi svartir hrútur heitir þvermóður af því hann þau vorum að skoða hann sem lamba þá barði hann fyrst systur mínu og svo barði ráðunautinn. Þannig að hann fekk þetta fína nafn, bara það var þessi passjón. Maður velur sér góða nágranna sko, Katla hérna í 25 km fjarlægð. Katla hefur náttúrulega lagt þennan bæ í eyði alveg margoft. Þetta ekkert sem maður að spá í alla daga. Og ég þekki náttúrulega landið mjög vel, ég hérna náttúrulega bara fædd og uppalinn hérna. Og svo náttúrulega þvælist varum þetta endalaust í smalamennskum á haustin. Ærnar heita ekkert nærri allar neitt sko, það alltaf með númer. En eða margar hafa einhver nöfn, stundum er það eitthvað útráði hvar þær hafa verið sumar eða fífill, komdu hérna! Sestu niður, hvað er að þér? Sestu niður! Þeir sem eru spakar er náttúrulega, það verða svona uppáhaldskindur sem eru ekstra erfiðar og óþegar. Einhverjar sem eru brjálaðar í smalamennskum og svona. Þeir eru búið að ná þeim að þá er svona, fer maður ákveðna virðingu fyrir þeim, sko. En það er svona sérgáfa sem að sumir hafa, sko. Þekki þeim með nöfnum og númerum og muna allar ættarsingar og ég er ekki einn af þeim bændum, sko. Nei, ég er algjör sko sér þín. Þetta er auðvitað líkamlega erfið vinna þannig, en þetta er samt fyrst og fremst tækni, sko. En það er bara lexía númer eitt, rúnismenn, það er ekki að slást. Þú veist, ef að þú ætlar að slást við 200 kindur allan dag, það kemur alltaf gefin í kind, sko. Þú veist, en ef þú ætlar alltaf að vera brjálað og hérna, taka þér á hérna, með öflinu, þá er það rosalega fljótar að yfirbuga það, sko. Það er alltaf, þú ert bara einn, en það eru kannski á 180. Þannig að það verið bara anda djúpt, sko. Og þess vegna kannski ágætt að vera ekkert eitthvað súpersterkur af því þá, veistu, maður lærir þetta mjög fljótt að þetta þýðir ekki. Þannig að það er aðalmáli. Dásamlegt að hafa hann, eins og aðstoðar við þetta. Því slakari sem þær eru, því þægar eru þær og því hraðar náttúrulega gengur að klippa þær, sko. En svo náttúrulega eru þær líka svo misjafnar í skapi, sko. Að þó maður sé alveg bara ekki nema að þola með þeim við þær, þá eru þær samt alveg eins og brjálæðingar bara því þær eru þannig skapi varnar, sko. Íslenska sauðkindin er bara svo, svona, sjálfstæð. Ok, þetta er sem sagt, þetta er lambsull, þannig hún er alveg ekstra mjúk og hlý. Íslensku ullin skiptir náttúrulega í þel og tóg. Þelið er næst skinninu og veitir hlýjuna. Tógið er vindhárin sem að halda út í bleitu og hérna. Þetta er saman náttúrulega stöðlar því að ullin er mjög hlý og íslenska féð þolir kulda og bleitu mjög vel með við önnur fjörkin. Enda aðlagaðar í þúsundir ára, er við mest aðeim. Búskapurinn byggir sem náttúrulega á bóndanum, fattiði. Það er einna, maður bara þarf að taka ákvarðanir og standa við þær. Og einna, það er náttúrulega engin sem að beinlega segja maður komur á að gera. Þetta er ekkert eitthvað einangrað, þetta er svona passlega afstjækt. Maður sér ekki til margra bæja og ferur í friði. Svo alltaf bara heimur svo lítill, þú veitir, bara myndanetinu og alltaf það, meðan það er ekkert. Maður ræðið bara alveg hvað maður er skrýtin, sko. Það er alveg hægt að vera skrýtin líka, hvað það er hérna. Hvað það er í blokki breiðaldinu, sko.